gan bawb ei faich di gario ton. Mae'n drin sydd yn ôl. Fe gynnodd rhywun y tân, yn fwriadol. Sef y grinder o hi, ese? Ble o ti'r nos yn y tân? Lan ar y ffarm, dan gili. Diolch yn ni bythleg ar fiwbos. Iawn, mam. Gwyrthai, pam ta menywod sy'n neud y gwaith i gyd a'r dynon sy'n cael y clod? Glywes i ben yn ladri. Y Gwyll, dydd Calan am 9 ar S4C, ar deledu, ar lein, ar alw.